2005. aastal võitis praeguseks hingusele läinud FC TVMK ehk Tallinna vineeri- ja mööblikombinaat oma ainsa Eesti meistritiitli. 6 punktiga FC Levadiat edestanud TVMK lõi hooaja jooksul 36 kohtumisega 138 väravat, milles koguni 60 kanti ründepaarid Tarmo Neemelo, Ingemar Teeber arvele. Värava rohke hooaja järel siirdusid mõlemad mehed mängima Rootsi, aga välismaal pikemaks ikkagi kanda ei kinnitanud ja peamine märk on jäetud maha Premium liigas. Mõlemad mehed on tagunud väravaid Nõmme Kalju ja Levadia kasuks, Neemelo ka Paide hüvanguks. Mõlemad on võitnud 2005. aasta omale lisaks veel 2 Eesti meistritiitlit. Aga 15 aastat pärast noormeestena TVMK ridades pälvitud kuldmedalit pannakse end 2020. aastal proovile hoopis teistsugusel rindel. Appi on võetud ka Kert Kütt, kes on kaitsnud LLSK, FC Flora, Viljandi tuleviku, FC Kuressaare, Tartu Tammeka, FC Levadia, Nõmme Kalju ja Paide linnameeskonna ehk 8 erineva Eesti kõrgliiga klubi väravat. Nimetatud rindeks on jalgpalli põline siseriiklik rivaal korvpall ja lahingutandriks Tallinnas autobussi koondise kõrval asuv hipsterliku hõnguga Kadaka spordihoone, kus peab oma kodumänge Phoenixi korvpallimeeskonna, kus nii Teeve, Neemelo kui ka Kütt tähtsad rolli täidavad. 2005 Tallinna vineeri- ja mööblikombinaat tuli jalgpallis Eesti meistriks, teie kahekesti olite ründetuo ja nüüd Optibeti rahvaliiga Põhjadivisiooni esimese liiga, mis oli see, nädalasisese turniiri 10. meeskonna siis algkoosseisu ääremängija ja esimene vahetusmees, et kuidas see kõik niimoodi juhtus, et kes selle eest vastutab? Vastutaja on üldse riietus ruumis või saunas juba, aga tegelikult mindis kutsuti kõige ennem ja see võistkond on nii-öelda endised Viljandima või noh, poisid ja siis kuna ma lapsepõlve veetsin seal, siis nendega sõprussidemed on säilinud ja siis nad kutsusid mind ja ütleme, et võibolla paar esimest kuud mängisin nii-öelda üksinde ja siis tulid ka punti siis nii-öelda Neemelo ja Kütte. Tarmo, kuidas siis korvpalli platsi naudid? No, täna väga ei nautinud, et on ka paremaid päevi olnud, et aga noh, muidu on nagu selline väga hea vaheldus. No, mis nagu varasem kokkupuudu teil korvpalliga on? No, Ingemar, sinuga me oleme saalijoki väljakutel kohtunud Eesti meistriliiga tasemel, aga mis see nagu korvpalli tase teil varem on olnud? No, ma olen aasta käinud korvpallitrennis kunagi noorena Paides, et ja sellega piirdub ka. Ja noh, ütleme, koolis mingi klasside vahelised võistlust. Ja ma olen isegi käinud Kadun Tallinn Torbeku juures pool aastat, et äkki on mingi U15 hõbemedal peaks ka mul olema, et Erik Torbeku oli mu võistkonnakaaslane. Et seal oli nagu esialne nii-öelda mingi korvpallipisik ja samamoodi, et olen ka tulnud üle eestilise korvpalli nii-öelda koolide võistluse siis nii-öelda võitjaks, Pääsküla gümnaasiumiga kunagi. Et noh, kooli on see mängitud ja eks põrgatatud on alati, et nii treeninglaagrites või kuskil mujal kui alati sai, et selline side. Võibolla siis või hunt loodab, et noh, mängu aega juba natuke on. Katagov lööb ja tüürjub Kütt selle penalti. Ei olnud hea löök keskele ja Kütt 55. minut ja valmis lööma 4-0. Jürgenson versus Kütt. Kütt ei ole penaltitel kehv. Jürgenson lööb ja Kütt võtab ära selle penalti. Optibeti rahvaliiga regular divisioni tabeli keskosas paikneva Phoenixi meeskonna võtmejalgpalluriks pole aga mitte empkumb Eesti koondise endine ründaja, vaid rohkete kõrgliiga kogemustega väravavaht Kert Kütt, kelle kohta meeskonna peatreener Illimar Pilk ütleb otsekoheselt. See mees valis vale ala. No eks minu kasvuarvestades ei ole vast väga suur ime. See, et ma arvan, et eeldused on olemas, et okei, tasemel korvpalli mängida. No, eks siis see tase nagu praegu siin on, kus me üritame mängida. Mitmes hooaeg käib sul? Kolmas äkki või? Isegi juba neljas. Siis kohe siis, kui põhimõtteliselt lõpetasin, siis tulin poistega mängima. Ja kuidas nagu ise oma progressi hindad selle aja jooksul? No eks on nii, et võibolla mingisugust korvpallitarkust tuleb juurde, aga selle arvelt jälle jalad jäävad järjest nõrgemaks kogu aeg, et eks ta niimoodi tasakaalus on. Aga paistab, et sa seda lauavõitluse värki ikka täitsa naudid kohe, kui niimoodi platsi kõrvalt vaadad? No jah, et ütleme, füüsiline vorm võiks natuke parem olla, siis võibolla naudiks veel rohkem, aga eks on nii, et kui liiga palju oskusi ei ole, siis tuleb kuidagi kompenseerida võitlusega. Kuidas see sportlik hasart, mida see rahvaliiga, mida te mängite sõpradega teile, kuidas see nagu on see võrreldav sellega, mida sa ise nagu tippjalgpallis kogesid? Või on need ikka kaks täitsa RS-i?
ei no päris võrreldav vast ei ole, aga hasart on olemas täitsa ja sellepärast ma arvan, me siin käime ka, et pärast tööpäeva saab ennast natuke välja elada ja siuke võidu himu on ikka mingisugune sees, et selle nimel me ikkagi mängime ja sama päris ei viitsiks. Mitmes see tänane tehniline sul sel hooajal oli? Liiga mitmes, ütleme nii. Tanile, Tseneris tuleb, seal on Neemelo! Seitsmikümmend minutit, Tarmo Neemelo viib Levadia ja 2-1 juhtima! Ja iga rünnak on ohtlik. Ja Teevrit lähebki olemas! Vingepäev Teevrit viigistab! 58. minutil! Ilus tennerdus ja klassikaline teever! Aga Paide võimalus veel kord Frolov mängib ära ette ja Tarmo Neemelo! 196. värav tuleb ära! Nagu käesolev komplekt väravaid tõestab, on Neemelo ja Teever meistrimehed, kes valdavad jalgpallimängu kõige keerulisemat ja hinnalisemat kunsti ehk väravalöömist. Selle üheks aluseks on võitlejahing, mis võetakse kaasa ka korvpallilahingutesse. Saaks veel paremini, et nagu ei suuda sundida ennast kuidagi. Et see peaks üks meie tugevusi olema, et füüsisega nagu suruda, aga paraku ei ole nii läinud kõik mängud. Ja. Kuidas skoori tegemine on see, kui võrreldes jalgpalli ja korvpalli, et kummas see keerulisem on? Oho, hea küsimus. Jalgpallis peaks keerulisem olema. Aga eks kõik ju tegelikult jääb treenimise taha, et kui korra nädalas siin trenni teed ja esmaspäevane aeg on tihti kui mänguaeg, et siis viset järjuti siis väga lihtsalt tegelikult ju ei tule ka, et eks ta selle taha jääb, aga muidu, jah, ütleme, et võibolla kolmandas liigas vutist oleks kergemine välja, kui siin amatööri kossus nagu. Kütt sai täna ühe tehnilise. Kes teist nagu tehniliste arvestuses juhib? Kütt juhib pika puuga. Üle mängu saab umbes tehnilise. No see oleks ka täna ikkagi, tegelikult oleks võinud anda sulle ju. No oleks võinud, aga see oleks nagu ebaõiglane olnud. Sest see on tõsi, jah, sest auto oli vastas. Aga nüüd on nii, et te kolmekest olete juba siin, et kes nüüd, on teil juba järgmised, ütleme, sellised transferi targetid nagu ikkagi sihikul juba ja mida siis suvise ülemineku akna jooksul Fööniksi korvpalli meeskonnal oodata on? Jaa, et meil oleme tegelikult juba välja praakinud ka paar venda, et nimed võin kohe öelda ära, et Tarmo Kingile tervitused, et käis ühel mängul, sa aru, et päris tema mäng ei ole, ütles, et ei saa kahjuks treeningudel osaleda ja ei hakka väga nii-öelda lolliks ennast tegema, tema sõnad, ja teine oli siis Ahjupära. Ja tegelikult, kui sa ennem nägid, siis ka Jaanek Kalda käis korra läbi, et tema meil nagu ka nagu nii-öelda see aasta nagu on lisandunud ja vahest siin nagu ka nii-öelda käinud. Aitäh!